as an ambassador of Christ, njengommeli kaKristu, eso sisaci seminquba esijongene nayo ngeli xesha. Phambi kokuba sidandalazise imfihlelo zezulu ezimumathwe ngumqulo ongcwele, masithobe inhloko ngomthandazo. Dali wezulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi, ngeli xesha Nkosi sizithoba phambi kobuso bakho. Eli xesha silinika wena, okokuba Nkosi uthethe nathi kuvokotheke. Sicela Nkosi kukhokele wena. Sizalutolika ngolwimi lomntu, masinciphe ke thina, wande wena. Ezinto ndizicela ngegama likaYesu. Amen. As ambassadors of Christ, we are called to warn the world to prepare for the great event of the second coming of Christ. Njengabameli bakaKristu, sibizelwe ukuvula amehlo ihlabathi elitshabalalayo ukuze lilungele isiganeko esikhulu sobuthixo, isiganeko sokubuya kwesibini kukaYesu. Ndifunda amazwi kwincwadi yeGenesis, isahluko sesesithandathu, indima yeyesibhozo kunye neyethoba. Nditsibe ndiyokufunda incwadi kaMateyu, isahluko sesamashumi 24, indima yama-37. The book of Matthew chapter 24 verse 37, and the book of Genesis chapter 6 verse 8 to 9. Ndiyafunda nabayifumeneyo. uNowa yena wababalwa kuYehova. Yiyo le ke inzala kaNowa. uNowa waye eyindoda elilungisa egqibeleleyo. Ezizukulwaneni zakhe uNowa wahamba noThixo. Ndifunda incwadi kaMateyu, Matthew chapter 24 verse 37. Ke kaloku njengokuba ibinjalo imihla kaNowa, koba njalo nokufika konyana womntu. Inkosi mayisikele ukufundwa kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu. Amen. Ngexesha elalinzima phezu komhlaba, ixesha eliphambi konogumbe, the period which is called the antediluvian period, a period before the flood, ixesha phambi konogumbe. Ilizwe latsiba bunkawu ngobubi, zathi zono nezimanga nobubi obulindeleke xa lisongwa ihlabathi, imikhwa nemikhuba emdaka ekwakulindeleke ukuba ewe ibonakale ehlabathini xa unyana kaThixo eza kuhla esibhakabhakeni emva kokweli lizwe likhothwe ngamadangatya. Ezo zono zabonakala ngemihla kaNowa. At that time the world was still at its infancy. Ilizwe laliselitsha, kodwa ububi
babusanda okomlilo edotyeni, okomlilo kwamadangatya ekhotha ingce yomileyo. Kuloo meko injalo ndikholelwe zihlobo zam xa ndisithi kuni, xa sijoja umkhondo, yintoni na le yabanga uba obu bubi bugajaze ngolu hlobo? iBhayibhile yam ayilazanisi. Zisuka kwisahluko 6. iBhayibhile ibeka umcimbi elubala. Ithi ngaloo mihla kwakukho oonyana bakaThixo, kukho noonyana belizwe, kwakukho abantwana bakaThixo kunye nabantwana belizwe. Abantwana bakaThixo yayingulaa mnombo kaSethe ukusuka kuAdam, abantu ababemoyika uThixo bemhloniphile. Uluhlu lwesibini, abantu belizwe, yayingabantu ababebizwa ngokuba ngumnombo kaKhayini. uKhayini owabulala umninawa wakhe uAbheli, owayemvukele uThixo. Ngxelo yeBhayibhile ihambisa yenjenje, ithi bathe bakwanda abantu phezu komhlaba, banda babanintshi abantu. Uyawukhumbula ke into yokokuba abantwana bakaThixo babehlala ezintabeni, kwindawo eziphakamileyo, baze umnombo lo kaKhayini aba belizwe ekhe amapomakazi ezintilini abonakalisa into yokokuba abayindawo. Indlela ababehleli ngayo yayibonakalisa okokuba abayindawo. Abantwana bakaThixo kwiziza zabo ezazikude zithe qelele kwaba, babakhe behleli ngendlela apha ebonakalayo okokuba bazindwendwe nabaphambukeli bayagqitha. Kodwa ndivumele sikhangele uba yintoni eyabangela okokuba ububi bugajaze ngolu hlobo, iqondo linyuke ngolu hlobo. The graph moved higher and higher, the graph of evil. Yanyuswa yintoni? Ngxelo yeBhayibhile yam endiyifundayo kwincwadi yeGenesis chapter 6 uqalela kuverse 1 ku-2 naku-3 uya kuyiva iBhayibhile isithi, oonyana bakaThixo bazibona iintombi zelizwe ukuba zintle, bazeka abafazi kuzo. Wathi uThixo, umoya wam awuyi kuzamana nabo ngonaphakade ekulahlekeni kwabo bayinyama. Ngamanye amazwi, into eyabangela okokuba isono sigajaze ngolu hlobo, besuka abantwana bakaThixo, abantu abazibiza ngegama likaThixo, besuka bayokwenza unxulumano kunye nabantu belizwe. Ngamanye amazwi, kwesuka ukukhanya kwawumanyana kunye nobumnyama, kwenziwa imvisiswano. Loo nto yenza ukuba kube mnyama ngaphezulu kunakuqala. Kwaphuma abantu bakaThixo bawumanyana kunye nelizwe. iBhayibhile yam endiyifundayo ithi njengokuba kwakunjalo ngemihla kaNowa, koba njalo naxa unyana womntu afikayo. Enyuka ububi, senyuka isono, sagajaza, saxaka phezu komhlaba. Yayibububi bodwa, kangangoba ingxelo yeBhayibhile ithi ukuyila kwengqondo zabantu yayibububi bodwa. Imbangi yembambano, iqhakuva lokhwekhwe, the point of conflict,
yaba kukusuka kwabantwana bakaThixo bayokumanyana kunye nabantu belizwe. The children of God decided to be equally yoked with the evil people. Bakhetha okokuba abantwana bakaThixo bahlangane babelane kunye nabantu belizwe. Loo nto yalenza eli lizwe lasebubini obungummangaliso. Kobo bubi bunjalo sibona amandla obabalo. Makabongwe uThixo kaSirayeli kuba incwadi yeGenesis chapter 6 verse 8 ithi uNoah yena wababalwa nguThixo. Sibona uThixo kuverse 6 esolula ingalo zobabalo phakathi kobo bubi, wazolula ingalo zobabalo, waphuma kunye neambasada yasezulwini uNoah kunye nosapho lwakhe. Ithi iBhayibhile yam xa idandalazisa eligorha lo mmeli wezulu, ithi xa ithetha ithi yoleke inzala kaNoah. uNoah wayeyindoda elilungisa egqibeleleyo ezizukulwaneni zakhe. Ithi awugqiba iBhayibhile ihle ithi uNoah wahamba kunye noThixo. Amadoda namankazana azakuphumela, azawulufeza alugqibe uhambo lokholo, azawulugqiba ugqatso. Batsho kunye noPawulos xa esithi ugqatso ndilufezile, umzamo omhle wokholo ndiwuzamile, ukholo ndilugcinile, okokugqibela ndilindele isithaba inkosi eyawundivuza ngaso. Ngamadoda neentokazi esingahambi nesininzi, esingabuzi uba abantu bathini na, kodwa amadoda neentokazi ezibuzayo kokuba uThixo uthini na yena. Amadoda atha kuma xa ethetha abubeke phantsi obabo ubulumko athi thus says the Lord. Amadoda anqwalayo kwintando kaThixo. Bhayibhile yam endiyifundayo ithi xa ithetha ngoNoah ithi uNoah wahamba kunye noThixo. In the book entitled Patriarchs and Prophets, page 102, paragraph 1, I read, before the flood, God sent Noah to warn the world that the people might lead to repentance and thus escape the threatened destruction. As the time of Christ's second appearing draws near, the Lord sends his servants with the warning to the world to prepare for that great event. Phambi konogumbe, phambi kokuba uThixo ihlabathi alitshayele ngamanzi, uThixo wathuma uNoah okokuba alumkise ihlabathi ukuze baguquke abantu bakwazi ukuphuncuka kwintshabalala eyayiza kulikhotha ihlabathi lonke. Njengoko kwakunjalo, kuya kuba njalo naxa uYesu Kristu kusondela ukubonakala kwakhe kwesibini, uza kuthumela izicaka zakhe okokuba zikhuphe izigidimi zokulumkisa abemi belizwe ukuba balungele esi siganeko sikhulu. uThixo wonyule mna nawe okokuba silumkise ihlabathi ngentlekele elizelayo elimiweyo liphela. Imeko ngexesha likanogumbe yayinzima kakhulu kangangoba iBhayibhile yam endiyifundayo ithi babesidla
besela, bezeka, besendisa, kodwa kwayimina wangena ngayo uNoah emkhombeni. Ndiyafuna xa sijonga into eyabamba abantu ngexesha likaNoah, batshabalala bonke, kwasinda imiphefumlo yasibhozo. USathana wathatha iintsikelelo zikaThixo. Ewe, uThixo abasikelele ngazo abantu wayebanikile ubulumko, ubuchule nobugcisa. Wayebanikile uThixo izinto zokuphila. Wayewusikelela uThixo umhlaba nokwisono sasesiqalisile ukuzinza phezu komhlaba. Kodwa ewe, umhlaba wawuvumile, unika imveliso yawo ngexesha elifanelekileyo. Ewe, izityalo zichumile, yonke into iye yodidi. Endaweni yokuba umntu athi awuzibona ezi zinto, ewe, azukise umdali wazo, suka umntu amehlo akhe aphelela kwezi zinto, wazukisa ezi zinto, akazukisa umniki wezi zinto, wazukisa uThixo. Waxabisa ezi zinto, kwacaca uba ingqondo yakhe ayigqithi, iphelele kwezi zinto kuphela, uhoye ezi zinto, akazukiswa uThixo. Every evil activity was there to gratify the desire of flesh. Yonke into eyayisenziwa yayisonelisa inkanuko yenyama. Umuntu ezaliswe ngumna, umuntu aqolele ukunqula into ayenze ngezandla zakhe kunokokuba anqule uThixo. Ezi zinto ziyintsikelelo uThixo abanike zona, bazenzela ukutshabalala kwabo, kuba ukudla nokusela ezo zinto yintsikelelo esuka kuYehova ukuba umntu kufuneka adle, umntu kufuneka asele, angabi dehydrated. Kodwa bona bazenza ezi zinto, batya, ewe, besitya ukwanelisa, okanye batya ngendlela engamzukisiyo uThixo. Babetshata besendiselana, le ndlela babetshata ngayo yayingeyondlela uThixo awayethe makwenziwe ngayo. Kangangoba even the polygamy was introduced even earlier. Isithembu saqalisa kanye ngela xesha. Ithi iBhayibhile xa ithetha ithi babesendiselana kumandi konwatyiwe. Le nto ithi babesendiselana, ewe, besela, besidla, ewe, besakha, besenza yonke le nto. Yonke le nto babeyenza ngoku ngefuthe likaSathane. Amadoda ayetshintsha abafazi ingathi batshintsha iikawusi. Kangangoba ewe, ubundlobongela obabulapho babubangamanwele. It was the survival of the fittest. Ebesithi onamandla xa enqwenela into yommelwane wakhe, ebeyithatha ngonyamnyeko, ebeyithatha ngetshova ngamandla, athi xa enqwenela umfazi wommelwane wakhe amohluthe kuba unamandla kunaye. Yimbuqe eyayisenzeka ngemihla kaNoah. Izulu lonyula uNoah okokuba eme esazulwini njengommeli wasezulwini. Uzuyibambe le nto. Izinto ezazisenzeka ngemihla kaNoah zizinto esijongene nazo namhlanje. Olagonyamelo lalukho, lugonyamelo olukhoyo namhlanje. Inkohlakalo iyagquba, iyarhuqa okwenkungu, ububi buqakile, buyadlokova, abulawuleki. Kwakunjalo ngemihla kaNoah. uNoah washumayela 420 years, eshumayela okokuba abantu mabaguquke, kuzawufika unogumbe, kuzawuna imvula. Ngaloo mihla abantu zange bayibone imvula, kodwa umhlaba
ubunyakamiswa ngumbethe. Kholelo zihlobo zam, xa ndisithi kuni, zazikho nangaloo mihla ii-philosophers, ii-scientists, oochwephesha noochwenene, amachule namachelezi. Zavela ezi zinto zathi zawusiva isigidimi sikaNowa. Ewe zema, azakhumsha zabuya umva, zakhumsha zaxhathisa, zisithi according to the gases in the atmosphere it is impossible for the rain to fall. Zemezi zinto zathi ayisoze imvula ine. Awuzange uyibone loo nto, ayisoze yenzeke. uNoah wayejongwa njengomntu ophambene, bamthatha as a crazy alarmist. uNoah kwathi uba uve uThixo wasishumayela isigidimi ecenga abantu okokuba mababuyele kuThixo. Abantu abaphulaphula. Ngeli xesha uNoah ebhizi, izulu lisithi makakhe umkhombe. Lo gama uNoah ebhizi esakha umkhombe, wazithatha zonke izinto anazo nexesha lakhe waligalela kulo msebenzi abizelwe wona nguThixo ngethamsanqa, nosapho lwakhe lonke lamxhasa uNoah kulo msebenzi awenzayo wokushumayela iindaba ezilungileyo kusakhiwa umkhombe. Kunjalo nje uThixo wathi makawakhe lo mkhombe ngomthi wegofere. Ngeli xesha uThixo wathi makawakhe lo mthi, lo mkhombe ngomthi wegofere, uThixo into ebanguba awubize lo mthi ngegama kuba lo mthi wawukwazi ukuhlala amakhulukhulu eminyaka ungabolanga, ungonakalanga. uNoah yamthatha lento yokwakhiwa kwalo mkhombe 120 years esakha lo mkhombe. uNoah etha ngehamile yakhe ahlahlaleme, abacenga abantu okokuba mabaguquke, babemana ukuza bezokumhleka uNoah. Wawakha uNoah lo mkhombe eqhubethe chu. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe, ngeli xesha uThixo emnike lo msebenzi wokwakha lo mkhombe, uThixo kweli cala ubhizi wakha isimilo sikaNoah. Njengoba iya inqanawe ivela nje isakheka, uThixo kweli cala wakha isimilo sikaNoah ukulungela ukuba angene emkhombeni. Onke amadoda neentokazi ezizimiseleyo ukwenza umsebenzi kaThixo zifumana amandla okwakheka ezimilweni, bakhule elubabalweni. Ngeli xesha bazilahlele emsebenzini kaThixo, uThixo kweli cala uyabasikelela, uyabafunqula, ubabeka kumgangatho ophakamileyo. Lo gama ububi babuye bunyuka ngemihla kaNoah. uNoah wayesiya ekhule elubabalweni. Ithi iBhayibhile yami endiyifundayo, uNoah wahamba kunye noThixo yade yaphela 120 years. Emveni koko babukela abantu. Kuphuma intaka kwamnyama esibhakabhakeni, zaphuma izilwanyana zihamba 2 by 2 zayokungena enqanaweni. Zithe zawugqiba ukungena enqanaweni, emveni kokuba zingena enqanaweni, uThixo wathi ngena Noah wena nendlu yakho kuba ndibona wena ilungisa kwesi sizukulwane. Wangena uNoah, kwasinda abantu basibhozo kuba uThixo ilizwi lakhe uliqabise ngaphezu kwakho. uThixo ilizwi lakhe uliqabise ngaphezu kwam nawe. Ithi iBhayibhile uThixo ukholiswa ngabamoyikayo. uThixo akahambi nesininzi, kodwa ukholiswa uThixo ngabahamba naye, ngabahamba emanyathelweni akhe. uNoah wangena emkhombeni. Isango lalilinye, bathi abantu besabukele njalo suka. Ucango lwathi chu, a heavy wooden door lathi chu, lingachukunyiswanga sisandla somntu.
kodwa lichukunyiswe sisandla sikaThixo. Lavalwa ke ucango. uNoah ekhwaze eshumayela wathi wangena ngaphakathi kwathi cwaka emva koko. Lavalwa ke ucango. Luthe lakuvala ucango sathi isithonga. uNoah wayengaphakathi, abatshabalalayo bengaphandle. Uzuyibambe ke lento ndiza kuyithetha. Ngeli xesha kuvalwa ucango, luvalwa ucango kuba akho mntu uzayo uzokungena emkhombeni. Akuvalwa cango kukho umuntu ozayo ozokungena emkhombeni, kodwa lavalwa ucango kuba kungekho mntu uzayo ukuzawungena emkhombeni. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe, icango lenceba liza kuvalwa. Alizukuvalwa abantu befuna ukungena emsindisweni, lizawuvalwa isango lenceba kuba kungekho mntu ozawuphinda aguquke, kuba wonke umuntu egqibile ongaphandle ugqibile uba akazungena enguqukweni, akazungena emsindisweni. Lizawuvalwa. Akuzuvalwa cango lenceba ongathi kuvalwa isango leshop, athi umuntu esiza kuthiwe hayi siyavala sowubuya umva uyawubuya ngomso. Hayi, akunjalo. Ewe, xa ivalwa indlu yenceba ivalwa kuba akho mntu uza. Kwakunjalo ngemihla kaNoah, lavala ucango kuba kungekho mntu uzayo. Kwaba njalo nokufika konyana womntu, luzawuvalwa ucango kuba kungekho mntu uzayo, ewe, uze ukuba eze elusindisweni. Kwavakala isithonga, kwahlala, ewe, iintsuku zayi-7, ewe, luvaliwe ucango. Kwathi cwaka for 7 days. Ngeli xesha kuthe cwaka for 7 days, komelezwa aba bangaphakathi okokuba mabafunde ukulithemba ilizwi likaThixo, babekwe testini ngoku sebengaphakathi okokuba balithe. Kwathi cwaka, imvula ayabikho, kwavela nje kwazola, kwathi cwaka. Ewe, wonwaba ongaphandle, wathi iphi loo mvula, konwatywa kwahlekwa. Instead kwakho abathi ezo zilwanyana zakumtyela apho uNoah, kwahlala kwacwaka. Kuzothi ngosuku lwesi-7, after 7 days, ahlanganisa amafu, enyuka amafu amnyama kwihorizon, asombathisa isibhakabhaka. Laduduma izulu ingathi umhlaba uyaqhekeka. Ewe, yalenya imibane yangathi isibhakabhaka siyatsha. Kwaqalisa amathontsi amakhulu amanzi, yatsho imvula. Waqala umntu, isisu saququzela. Waqala umntu ngoku wema ngenyawo walaqaza. Labonakala ilizwi likaThixo okokuba linyanisile. Yabakhotha imvula, yana imvula ihlabathi lonke lantyilisela emanzini. Ithi iBhayibhile yam endiyifundayo, njengokuba yayinjalo imihla kaNoah, koba njalo nokufika konyana womntu. Ezaa nto zazibamba abantu ngemihla kaNoah, zezi zizawubamba. Ukuba kunokwenzeka, zezi zizawubamba abantu zide zichane nabantu benkonzo. Yiyo loo nto uThixo ekhawuleze khwaze sithi, njengoba kwakunjalo ngemihla kaNoah, koba njalo nokufika konyana womntu. Namhlanje kuphuma abantu benkonzo badibane nabantu belizwe. Kuphuma abantu benkonzo bawulanda imikhwa ehlabathini, beze nayo beyibelekile enkonzweni, bafuna uzayiteketisela ngaphakathi enkonzweni. Sikwelo xesha linjalo, ukuba kuthiwa kukho ixesha lakhe lanzima lokushunyayelwa kweendaba ezilungileyo, kuthethwa ixesha esikulo. iBhayibhile yam endiyifundayo ithi, njengoba yayinjalo imihla kaNoah, koba njalo nokufika konyana womntu. Kweli xesha linje uThixo, ewe, usibekile ukuba sibe ngabameli bezulu. uThixo ubize mna nawe as Christ ambassadors okokuba sime esazulwini, simele ilizwi likaThixo, sicenge abantu okokuba baguquke. Ixesha liyaphela, liyasondela. In the book entitled The Desire of Ages by Ellen G. White, page 371, we find these words: the crisis is stealing gradually upon us. The sun shines
in the heavens, passing over its usual round, and the heavens still declare the glory of God. Men are still eating and drinking, planting and building, marrying and giving in marriages. Merchants are still buying and selling. Pleasure lovers are still crowding to the theaters. The highest excitement prevails, and yet probation's hour is fast closing. Intlekele iya isondela phezu kwethu, ilanga liyakhazimla esibhakabhakeni. Ewe, limane uyatshona liphinde liphume, and izulu lisabutyhila ubuqaqawuli bukaThixo. Abantu nanamhlanje ewe bayatya, bayasela, bade batye nento ezingezo zabo. Abantu namhlanje ewe bayakha, bayalima. Ewe abantu bayathatha bayendiselana. Abarhwebi baphuma bengena. Abathandi beziyolo bazalise kumabala olonwabo neziyunguma. Ewe kukumdla ophezulu otshila utshotshentla, laye lona icango lenceba livalwa ngokukhawuleza. Kuloo meko injalo, ewe kuloo meko imaqhaphetshu injalo, God has called you to be his ambassador. UThixo ukubize ngexesha elinje okokuba ube ngummeli wakhe. Ewe kweli xesha linje ukuba ngumnqweno wakho okokuba Nkosi, uba wambamba uNowa ngezandla zakho zobabalo, wambeka endleleni wahamba nawe, wambamba Nkosi ethandekayo, uba ngumthandazo wokuba loo mandla Nkosi wawugcine ngawo iambasada yemihla phambi konogumbi Nowa. Nkosi ndicela loo mandla, uba ngumthandazo wakho lowo, ndicela uphakamise isandla. Masithandazeni. Mdali wezulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi, siyakubulela mnini izinto zonke ngokuthetha nathi ngolu hlobo. Sincede Thixo wethu xa sijongene nexesha elinje elinzima, Thixo wam othandekayo, njengemihla kaNowa. Sincede Nkosi, singatshabalaleli kweli lizwe, singemki nemisinga yeli lizwe. Sibambe ngesandla sakho sokunene Nkosi. Uba wawumbambile uNowa, sicela loo mandla wamkhapha ngawo okokuba nathi Thixo wethu sixhase. Endo ndizicela ngoYesu. Amen.